misming obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la man ibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyon king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban ing nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ing Ibpa, king iya ampo ika mikametung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie. Lelangan ne ing sablang makapagmulalang bage keting yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnovena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud mung pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Banal a Espiritu, miabie ing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau, malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang atin kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu kareng kekatang panalangin dening makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo and Ricardo Giao, Yoli, Jesly, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Eddie Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Rivera Cuenco family, Lisa Arceo, Julie De Dios, Mario and Fe Garcia, Joshua Marie Pasquil, Teresita Sarmiento. Para king birthday nang JC Calara, Maria Jan Claire Rodriguez, John Waltz Aquino. Para king safe travel nang Gilbert Nico Nirik. Para king makapasubaling kayaduanan di Path Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nicolas Dizon, Gemma Bell Dizon, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie and Alfred Kayanan Jr., Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper and Conrad Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Jacqueline Bautista, Ruth Ann Hinco, Estela Marie Ocampo, Renz Mark Santos, Joshua Rome Sunglao. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gozum, Norma Quizon, Terry Davis, Francis Dabu, Nori Manlutak, Josie Hinco, Joanna Marie Ramos, Feliciano Malig, Lucia Flores, Rogelio, Wela, Marieta, Romy, Lutgarda Naku, Fel Bautista. Para king kapayapan ding kaladua da ri Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynalda, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Hinco, Jose Boy Bituin, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marvic, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Jennifer, Rafi, Feliciano Sr. at Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Roberto, Juan, Julieta, Jovi, Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Zita, Tess, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Zita, Carlos, Teresita, David, Pres Aguilar, Demetrio, Felisa Santillan, Amparo, Ricardo Flores, Leonardo Macaspac, Pablo Serrano Sr., Among Aris de la Cruz, Martin, Jovita, Carl, Maria, Martin the First, Pablo, Adelaida, Among Gregorio Torres, Among Bernardo Torres, Among Pablo Diaz, Querubin Soto, Jacinto, Marilu Navarro, Eugenio Sr. at Jr., Estelita, Seferino, Jacinto Jr., Virgilio Jose, Ramon, Remedios, Teofilo Muñoz, Filomena Mendoza, Marcelo, Milagros, John John, Carmencita, Felipe, Primitiva, Tiburcio, Antonio, Serafin, 9 days nang Remedios Ginto, at ding mal dang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang alang makaganaka karela. Alelari, bansang iliwi, aung mepili, kayang kewali, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. Abe-abe tamu pung magmasusi kaniting banal a misa, kapiesta nang San Alberto Magno, Obispo at Pantas o Doktor ning Santa Iglesia. Iting misa ing misa ning aldo Miyerkules, king 32 Domingo ning karaniwan a panaun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ba tamung maging karapat-dapat kaniting kapagmasusyan, babalikid king Ginu king kapasalamatan. Aduan tamu ing kayang pakalulu at kapatawaran. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, miyabe ing makataung kabiasnan at makadios a kasalpantayanan king bie nang San Alberto Magno. Papanatilian mu ke sanang tapat karing kayang turu, ban ing panyulung mi king makataung beluan, pasulungan na ing beluan at lugud mi keka. Iti ngan aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ikong sablang ari, makiramdam kayu, at pakaintindian iti. Ikong sablang manimuna na ning yatu, tingiran yu ing sasabian ku. Makiramdam kayu, ikong pamuntuk da ring dakal, ikong magmaragul king dakal ko sasakupan. Ibat king Ginu ing kekong upaya, binie ne ning kakatas-katasan ing kekong pamag-ari. Ya ing sumuri king kekong dapat, at sumiasat king kekong pilubluban. Manungkulan kayu king uli na ning Dios at ning keyang kayarian. At nung e kayu mitmung katuliran, nung e yu pairaling batas, nung e kayu mibie-bie agpang king kaburian ning Dios, kanita bigla yang datang at parusa na kayung alang kapara. Malyaring nunusan la at patawaran ding taung makatuliran, dapot maging mabayat ing parusa da ring tatalan upaya. Uling ing Ginu ring sabla, e ya tatakut kenuman, nu ya man iti karangal. Ya mismu ing mikakaburian a maging malatil at maragul a kabilyan, at parehu ing lawe na karela. Mu pin, maging maigit pa ing pamanatul na karing dapat da ring pamuntuk. O mayupayang ari, para kekayu ya iting susulat ku, ban kanita mabiasa kayu at e magkamali. Gamitan yu la ring paralan a banal, maging banal kayu. Nung abalu yu la reting aral, malyari yung apaglualu ing sarili yu king aldo ning pamanukum. Uli na niti, pakamalan yu la at pakaingatan deting kanakung aral at lubus kayung mipabiasnan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, talakad ka, O Dios, at ing yatu keka yang atulan. Ulitan taya pu. Talakad ka, O Dios, at ing yatu keka yang atulan. Ibie yu ing katuliran da ring kalulu at ding ulila. Ibie yu ing mangaintulid karing mangailangan at karing alang akarapat. Sagipan yu la king upaya ring taung marawak. Pakibat pu. Talakad ka, O Dios, at ing yatu keka yang atulan. Ngaku kekayu, ikayu Dios kayu, anak na kayu ngan ning kakatas-katasan a Ginu. Makanyan man, mangamate kayu antimong tau, antimo ing anak ning ari, miwakasan mu naman ing bie yu. Pakibat pu. Talakad ka, O Dios, at ing yatu keka yang atulan. Aleluya, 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 aleluya. Munye kayung kapasalamatan king Dios Ibpa, kapamilatan nang Jesucristong Ginu tamu, at ing amanu na manatili sanang labis-labis karing pusu yu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king banal a ebanghelyo agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakbe nang Jesus papunta Jerusalem, dinalan ya king angganan na ning Samaria at ning Galilea. Inyang lungub ya king metung a baryu, selubungan de ring 10 leprosuan. Tinuknang lang makarayung bagya, kukulait la, ngara keya, "Jesus, Ginu, malunus ka kekami." Inyang ikit na lang Jesus, ngana karela, "Lumakad na kayu at pakit kayu king saserdote." Kabang dalan, kinayap la. Inyang apansingan na ning metung karela king kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Dios. Migsakab ya arapan nang Jesus at pepasalamat ya kaya. At ing taung iti metung yang Samaritano. "E la wari 10 ring kinayap?" nganang kinutang ning Ginu. "Nu la karin ding siyam? Ala nang migbalik at minye kapurian king Dios, subali mu kaniting dayuan?" Nganang Jesus kaya, "Talakad na ka at mako na ka, kinayap ka uli ning kasalpantayanan mu." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon pu kekayu ngan. Nung siguru pung maglawe tamung taung alang pat nang tatanggap regalu, lapin pu ring pari. Pabanua, e mu neng birthday, e mu neng Pasku, e mu neng anniversary, ala mang okasyun, deng pari tatanggap lang regalu. Yaku pu ing madalas kung diling tatanggapan, chocolate. Reta pung chocolate king kwartu ku, lalawen ku na la mu, uling makatas lang sugar. Neng kai bi-bless ku na la mu, pota magbaba la sugar. Mag-obra ku pu ngeni king Office of the Catechetical Ministry, king DSF building. Uling e ra pu balu ring tau nung nukarin ing building a ita maralas, potang atin lang bie regalu, keng bale ra pu daralan. Nung buri ye pung abalu ing bale mi, kenya mu pung Jamesville Subdivision, Dolores, gulut na ning McDo, paradahan Guagua. Pota pung ating mamie regalu kanaku, whatever it is, gamit, pamangan, o nanu man, pakapanabilin ku pu kekami, keng bale mi, kuanan me lagyu itang migdala, at pakibaluan yu nung ninung memie. Ita pu ing pakapanabilin ku. Pakibaluan yu nung ninu ing migdala at ninu ing memie. Bang kanita, apasalamatan ku la. Makatapilan pung beses yan milyari. Itang koya ku pu yang tatanggap. Itang panabilin ku, e ra gagawa. At one point, mimua na ku. Sabi ku karela, "Ot e yu rugu pakibaluan lagyu ding megdala at memie?" I koya ku pu ngana, "Balaku importante itang pengan ta nitang dela ra," ngana. Ali, aku. Uling para pu kanaku at mekad para kekatamu ngan, the real value of a gift is when you celebrate the generosity of the giver. Ala lang ulaga ring kekatamung regalu, nung anggamu ketang ing regalu yang munye tula kekatamu, at we will not celebrate the generosity of the giver. Buri ta ku pung kutnangan, kareng regalung tinggap yu king bie yu, atin ko pang atatandanan karetang memie? Na talagang balu mu, ay, ing regalung ini binye neng Sister Imelda. Ing regalung ini binye neng Doktora Santiago. Balu yu pa pu? Atatandanan yu pa? O asnang kalagwang mekalingwan? Atyu ya ing regalu, mekalingwan ya ing tau, ing memie. Ana pu ning Ginu keng kekatang ebanghelyu, e wari 10 la reng kinayap, obat metung ya mu ing mibalik? Manaya yang kapasalamatan ing Apung Ginu? No. Obat panintunan no retang siyam? Kasi detang siyam makabud na mu sinulung minta karing saserdote, a e man bilalikid at pepasalamat, they never experienced the joy of receiving the gift. Because the truest joy of receiving the gift is to celebrate the giver, the source. Lon yu pu, king pamagbalik na at pamamalikid na nitang Samaritano, ba yang pasalamat, midinan ya pang kaduang beatitude. The first beatitude a tinggap na, "Blessed are you, you are now healed." And the second beatitude a tinggap na, anyang mibalik ya, "Blessed are you, for you have faith." Ing pamipasalamat mu kanaku, tanda ne ning kasalpantayanan mu. Atin pung linapit kanaku nandin atyu ku king gulut, imaya. Ana pu kanaku, "Among, kayari na pu ning misa, i-bless ye pu ing anak ku ne," ana. "O sige, bless ke," ana. Kaybat anya pung palako ne, atin ya pang patagal, "E yu ne pu didinan regalu." Sige, potang i-bless ke ing anak mu, padinan keng regalu kareng Ladies of Charity. Ita mu pu, nya pala, the Mass is a thanksgiving. Eucharist, Eucharistein, pamipasalamat. Bakit? Uling makanyan tayang pagmasusyan ing bie. Potang sisimba tamu, e taya mu pagmasusyan ing bie bilang regalung tinggap tamu, nune kikilalanan taya ing nuan a migkalub, ing nuan a memie. Ulitan ku pu, aduang bage. Mumuna, ing tune nang kabaldugan ning regalu, ya pin ing pagmasusyan me ing migkalub kaniti keka. Nung kabud ka mu ating regalu at kelingwan me at e me ngan man pepasalamatan itang migkalub keka, e ya ganap. You can never say that something is a gift until you have thanked the giver. Kadua, balikan ta la pu ding maulagang regalu a tinggap tamu king bie tamu. Kaniti pung misa, balikdan ta la, ipangadi ta la. Amen. Talakad ta ngeni at manigapu tamu king Ginu, kambe ning kayadwanan at kapasalamatan. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Para king Papa, ring obispo, ring pari, ring seminarista, at ding sablang magobra king kasuyuan king Santa Iglesia, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Para king kekatang bansa at ding keyang pamuntuk, at para karing sablang bansa, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Para karing kekatang pengari, kamag-anak, dinapat mayap kekatamu at kakaluguran, para karing kalulu at masakit, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Para karing mikawani tang kapatad, at ding sablang e Katoliko, at para karing daralan kaligaligan, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Para karing pakamalan tang meyangu na bie, matula no sanang tanggapan ning Dios king karinan a sidya nang Kristo para karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Para king kekatamung meyangu na bie, Among Aristotel Bonifacio de la Cruz, dinan ne sanang alang anggang kapaynawan at kapayapan ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Para karing kekatamung atlung seminarista, Reverend Brother Red Hickman Haldo, Seminarian John Paul Morales, at Seminarian Joed Mutuk, miordinan diakono bukas king seminaryo. Tanggapan de sana ing regalu at manatili lang tapat king Ginu, magkalub kaniti ing karelang bayung kasuyuan bilang reberendo ning kekatang arkidiosesis. Panalangin ta la pu, Seminarian Red, Seminarian John Paul, Seminarian Joed. Panalangin ta la king Ginu. Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Pasiduku ta ngeni at manyawad king Ginu. O Ginu, mananu na sanang ding kekaming kayadwanan magdala lang kapurian keka, uling papasyag de ing kekeng kapanaligan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu para king induction na ning pekabayung miyembro ning Ladies of Charity. Ausan ke pu ing bayung member mi i Lady Nelia Pangilinan Alfonso. Ing Ginu yang talasaup tamu. Ing Ginu miglalang king banua't yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Talakad ta pu la pu ring Ladies of Charity. Manalangin tamu. Ginu ming Jesucristo, ika ing talapanus mi at talaturu. Kanitang lugud a pagnasan mung mikakaluku king pusu ning balang tau. Bendisyunan mu reting tanda ning kekaming pangakabus. ing pamanupad mi kareting patakaran ning kekaming aguman. Papaliran mu sana ing makapitutula kami king lagyu mu, at makasulat la karing banua, ngening matula kaming sasaup karing kapara ming tau. Lalung-lalu na ing pakalulu, iti aduan pakakalulu, iti yang aduan mi king saup ning panalangin nang San Vicente de Paul, Santa Luisa Marilac, Santa Isabel Ann Seton Llanasa. Dapat ning pamagtagulaling. Ginung Jesus, ngening gaganakan mi la ding kekeng amanu. Masakit ku at delawan yu ku, danupan ku at pepakanan yu ku, at pepainuman yu ku. Lubas ku at pepaimalanan yu ku. Tatagulaling mi la keka ding sarili mi king aldo iti, king diwa nang San Vicente de Paul, ban sumuyu kareng kalulu, a manibat ngeni, pagnasan ming suyuan. Ing ganaka mu kekami, Ginu, yang babie kagiwan ban mamatula karing malungkut, makipamuat king mabayat ding pupusanan ding magdusa, at dumame karing magkakasakit. Kambe mu at kapamilatan mu, pagnasan ming maging talapanatad ding kekang pipandian espiritual at pangkatawan karing magkakasakit at pakakalulu. San Vicente de Paul, talatatag mi at Ibpa, aduan mu sana para kekami ding kalam ning kababan, kasimplian at lugud, at king makalukung sipagan para karing kaladua. Kaniti ngening darake kami king kekang obra, king bie keti sulip, akua ming makirake king ligaya mu karin banua. Amen. Manalangin tamu. O Dios, panibatan ning sablang lugud, ing makakilala keka mabibie ya at susuyu ya keka magari ya. Aduan mi keka ing tairan mu kami, ba kaming mipnung katapatan tupad king batas ning lugud a binie mu. Ipanalangin mi ya ing kapatad mi, Sister Nelia Pangilinan Alfonso, a ngeni telaga na ing kayang sarili king kasuyuan bilang miyembro ning Ladies of Charity king kekaming parokya. Lalu na sanang sumuyu karing pakakalulu. Tanggapan mi ya ing tula at kagalakan a pengaku mu karetang tutuki keka king dalan ning lugud para karing magkakasakit at pakakalulu. Ginung Jesucristo, pamasalan mu kami ikeng anak mu, ban akikilala ra ka, ikang tune sala ning yatu, a luguran kambe ning ganap a lugud, mangga man king alang angga. Amen. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, Manalangin kayu, kapatad, ban iting daun tamu, tagapan na ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Mipaligayan ka sana, O Dios, kaniting daraun ming sakripisyo, king kapiestan nang San Alberto Magno, uling ing kasuyuan na meging masampat yang daun keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian da ka at pasalamatan, kaniting aldo kakatman mu kaming tula, kabang pagmasusyan mi ya i San Alberto Magno. Pagkalub me king kekang Santa Iglesia, bilang pialimbawanan mi king kabanalan at kasaup mi king panalangin arapan mu. Uli nita, kambe ring sablang banal, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming pupuri keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yang daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing disipulu na at ngana, tanggapan ye iti kong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana, tanggapan ye iti kong ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, papasyag mi, at pangasubli mung mie payag mi, anggang king datang ka, anggang king datang ka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan na at ing pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, daraun ming tinape ning bie at kalis ning kaligtasan, pasalamatan da ka, birian mu kaming sumuyu keka, ikami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, gawan na kaming metung ning Banal a Espiritu. Ganakan ming Santa Iglesiang makalaganap mabilug a yatu, gawan meng ganap king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Apu Seto, Father Gian, ding sablang pari. Ganakan mu la ring sablang mengayangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat mirakayanan king alang anggang bie, kambe nang Mariang Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang banal a esposo, Apostol Santiago, ding sablang apostol, San Alberto Magno, San Louis de Marillac, San Vicente de Paul, Santa Elizabeth Ann Seton, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian keka baning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing tune kapasalamatan, ya pin ing pamangilala king kayapan na ning migkalub kekatamu. Maus tamu pasalamat king Dios. Atyu banua, misamban ya ing yatu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, sala mi keka, at ipatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu. Malugud ta pung ibie ing kapayapan nang Kristo. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu, agkatan na katamung mibie-bie king metung a bie pasalamat. Mapalad tamu, itamung tatanggap kaya kaniting komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dios, ika ing Dios ku, munag ka, ikang panintunan ku. Wari gabun kung mengaun, ikang pagtulapan ku. Keka Ginu, au ku, keka, O Dios, au ku, keka Ginu, keka, O Dios, au ku. Ing bale mu pigunaman ku, upaya at ligaya mu. Lugud mu ikit ya king bie, parati ra kang parian. Keka Ginu, au ku, keka, O Dios, au ku, keka Ginu, keka, O Dios, au ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, i Kristo ya ing mabie tinape, ibabayu na kami. Paintulut mung ituru na kaming Kristo, ing bukud ming tune maestro, kaniting piesta nang San Alberto Magno, pantas ning Santa Iglesia. Ban abalu mi ing kekang katutuan at asane mi iti king mipnung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Kabud kanaku anting king kas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba keng sukat makinabang king pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, ampat king pamamalitan ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristo a Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sanang nabangnan ing pangaku ning alang anggang bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Dinan mu alang anggang kapaynawan ding anggang meyangu na bie, Ginu. Paslagan mu sana king sulub mung alang angga, manatili la sa king katahimikan. Amen. Dakal pung salamat king pamikatagun a ini. Anya pung maus ya i Jen for this Mass today. Me-worry ku pu kasi nya pala inaus da ku, alalu pu ring pari, atilu king blessing na pu ning bayung pisamban, San Pedro Calungsod, king Minalin. Yaku pu munta ku naman. Uling bulit aku pung akit, ing gewa ku pu, minta na kung maranun earlier, nandin king Minalin, para pu akayabe ra kayu ngeni. Dakal pung salamat kekayu ngan. I Sister Nelia, malamat ku ne pung kakilala ini. When I was parish priest of Santo Niño, makasara ya pa pu ing kabalantian, karin la pu sisimba di Sister Nelia Pangilinan Alfonso. O yan, masaya ne i Dang Floring kanyan. Atin neng junior a ladies ne pu. Ing aus mi kaya kanita, king kabalantian ne pu, ya pu ing Marian Rivera ning kabalantian. Lawan yu naman ing asawa na, i Dingdong Dantes. Ayan. Congratulations, Tinel. May this commitment you have made today bring you closer to the Lord. Na lalung maging tapat king Apung Ginu. Dakal pung salamat. God is good all the time. Akit na ku pu keng November 27, ketang Monsignor Bustos invited us. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ume tanang mabibie mipnung kapasalamatan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu mu ing aduan ku? At iwa ing bandi ning yatu, o ing Indu